Pastor Martin for coming all the way from the land down under to join us on our 31st. It means a lot to me. Thank you. I would like to formally convey my deepest appreciation to all the LA pastors for your prayers extended not only to me but to my family. May God bless each and every one of you abundantly. Thank you, Nancy. Nancy Nandani and Pastor Oita for coming. Uncle Sobino and you. Nancy Lotte and Paulo. Thank you here to celebrate this last day of my life. Special thanks to Dan Arturo and Marcina for working up a very role, my spiritual journey with the guidance. As well as Auntie Tino, Auntie Monty, and Uncle Rico, you all remain an integral part of my life and my family. Thank you all for your support and love from day on. I want to thank my Nana and Father for coming all the way from Samoa. Thank you for your guidance and love. Thank you for encouraging me and my siblings every day. I also just want to acknowledge my other Nana in Samoa, so I miss you. Unfortunately, she couldn't make it today. But thank you for raising me, shaping me into who I am today. No matter how money or love, we repay the great kindness and upon for what they have done for me throughout my life, and I will always be forever grateful. So my boys, youth boys, I appreciate you all for coming. Every one of you has played a big role in my life, and I'm truly blessed to be able to share this moment with you. To the Philly family, thank you for making it today. I'm truly blessed to see you guys here too. Thank you to our senior youth leaders. On Sunday, on Sunday, I'm too. The youth of Father Matana is today. But we still come to you guys and respect you guys. Thank you. Thank you to my dad's family. My mom's family for everything, cousins, little cousins. Thank you for your support and prayers. I appreciate each and every one of you. Thank you for being there for me for 3 days. I love you all. Thanks to Sammy, Helen, Miracle, Rosanna, Auntie Ula, Auntie Lisa, Auntie Emma, Auntie Bonfo, Auntie Nike, Alana Lee Pilgrim, Alana Lee Designs, for my customary $2 million and Uncle Wayne, Fernando Limon, beautiful banner, and all of you who helped out my home to bring this day and to make this day possible. These are Uncle Billy and Auntie Nance, Uncle Beso and Auntie Grandma, Uncle Beso Sulu and Auntie Marissa, Uncle Paki and the kids, Uncle Sako, Uncle Samarana, Auntie Oli and Jay, Auntie Elena and Paula, and for also helping us make this day possible. To my siblings, thank you for everything they do for me and for being a headache. We really did a great between us, and I appreciate it. Thank you again to everyone who is here today. Appreciate you for coming and taking the time out of your busy schedule to celebrate you. God bless. And last but not least, to my mom and my dad, Rob. Your support and love have profoundly shaped who I am today. From the countless sacrifices you made to the encouragement you offered at every trip, I'm truly grateful. Your belief in me has always pushed me to strive for my best, and your guidance has provided me with the strength to overcome challenges. Thank you for being my greatest inspiration, and thank you for teaching me about the gospel and infusing the values of faith, hope, and love. Your example has shown me the importance of living a life of service and kindness. I'm so grateful for the foundation you've given me, and I hope to carry those teachings with me always. I am the faithful foot of every breath by my side. Thank you for everything that you do. Love you both. Thank you again, everyone, for attending. Let's enjoy the rest of the celebration. God bless you.
After ini antus mo angkoso. Ya, non saudara kita bersama. Ya, bawa dengan Pak Balu. Semua kafirin yang hotel, mau yang saya. Ya, kafirin kita bersama Pak Balu. Ya, orang. Tuan kita terkini Pak Balu. Ya, terwakil kita bersama kafirin. Ya, masih boleh beliau film yes. Percaya dengan susu, belum tahu ini maju cuai ini cuas. Kusama faham ya ingin lau fio. Jalo fa pa iel foi o me ai me inu saunia malaulawina. Matu saunia chalia ile loto faftai mawailo macho malos. Wau por kalame soifua malomacho wola. Panuel paye yainga. Wena tape na ina. Moi macho. Panuel au kuka. Vi ia o Yesu. Amen. Amen. Ja, after tele lava to the four. Ja, leo ua tapena mal tatu tamuftanga fa mulmule lava. Ja, o sunga ifa fengainga, ja lala pe o towa towava. Ja, o leo tapena mai fa nau tatu tamuftanga. Ja, ready lo tatu catering. Ja, mo fa solonga tatu lau fa mulmule. Tu lava lava noa mo mua ya tatu matua a meso lumanei. Ja, e tatu tolu lava lau. Ya ole la fa solo tu lava I fa molmole le level tatu ngan lu fa tasi ya fa yengo fie foi mama mal tatu venga ole vaenga ia au siva la mantu ainga ya esale ai ai tapena mai siva alala lo ilalo tatu wa fia o tali sua a matalo tatu fia umalo to maftanga ai mtatu ya lau le tasi lua tolu ya le ya to suat loa ya la ready to mastanga fa mulmole ya tata mesta to pese ya o tala awatu pa ya la fiel to out to mastang Aile lau tasi lua tolu fa molmole. Ya, sila turmela tula imayai ya marfau ya o ya amacha mayai fa molmole.
celebrate. Celebrate good times. Come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Ia vai le laulau numero fa, laulau numero fa mulmule. Ia sua tuloa laulau numero fa. Afa peo na tia laulau numero fa. Ia sua tuloa. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. Ia laulau numero 5, laulau numero 5 fa mulmule. Sua tuloa laulau numero 5. There's a barrow in the marketplace. Molly's a singer in the band. There's my sister Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. This one takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly's a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah.
Ia, vai laulau numero 1, whamolmole, numero 1. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, Ia, laulau numero fitu, whamolmole, laulau numero fitu. Malo lava le lava papale, le tato waufia. Tato te o uma lava ilalo le wat. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami. Ia, laulau valu, numero valu, whamolmole, teipo 8. Ia, anga ia tulo e tau aul tau maftanga, teipo 8. So wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami. I didn't know we hurt so much without you by my side. But I don't know if you understand the pain I'm carrying inside. Cause I miss you every day, every second of my life. And you should know my love for you was never a lie. And everything you told me is true and you're right. But before you say something, don't wanna hear you say goodbye. Can you please do me a favor, cause I've been waiting for so long. And all I want for you is to listen to this song. Yo. Waila tau nai re yo ya tau maftanga e fai ma siva ane te wa mole ses. Vai le mu mai
Ia taipo 9 laulau numero iva whamolmole laulau numero iva ma le laulau numero 10 ia su atu e tau alu tau mafutanga iva ma le 10 whamolmole iva ma le 10 Bello yo matua, te le tue fiamana tua. Ai va ai oi, ele vale lotina, e fai ai ni tala fa appena. Isana tama, le ai funa wa kulava. Na se ai ole atu ile ama. I wanna lava moa u penina te malu ilo fatu na au mayele tua moa u I ute via avatu lo ualofa ia te o lo ualofa fa angalu ni fatia o sola fa atau no ota no onga ia tu le fai nga o cha o me aua ete popo le fua itala e fe ave a imai ele lava se me mawai ai kisi mai se io fa ngalo ngalo atu ai o le itina ai tu atu se aso ai fa apa ia ina fai le mu mai pe le fai nga o cha o me aua ete popo le fua itala e fe ave a imai ele lava se me ma ia leia le whaatupe lava tau au tau mafutanga whamolmole lea lava e whaatali tō teilo leo fia e le io atu lunga laulau au malona tau aolo tau mafutanga ia ngai mai e rala whamolmole Yeah.
Ia sa furu tasi sa furu lua su tolu ia nga e tuloa laua tatala uma pito i lua o tatou laulau e tau awala tau maftanga ia tatou na la avabe fo On the track. ia vai le laulau tape was full 14-15 please tape of 14 and 15 make your way to the tape of the backup Malo lava non sai, le tue tizia, tato tau du mai lungo tato tau tanga. Ia, ele foi le Whalongolongo me o tātou ainga a whapeo le sauni sau siva ia le tā pena mal temi nei e umolona ngā solo lungo tau mawhtanga ia mata tātou fia fianga whapamole Lord,
Sina mapeta ya sauni mai lolo siva. Sina mapeta tapena mai lolo siva. Yeah, table 17 and 18, please. 17 and 18. What is your table number, Fina and Bali? Ia tatonu o lea a mata ia fia al farnau. Na o le vai atu ia o le fai situai o le anu lunga o le tatu tomo tanga. Ia lunga winga a fa talita towe ta apeta ia o le babeau. Ia mana watu na fine ya sina. Ia e sawe faila na faisa na tala ilo na tuangane ia ona so ile malasiva. Lele atua, taimi uma, ayo tele asa inelnga suo le aso te fia whawhelo ai atu ile Alien Ministry, le matoa le Alien Ministry, a fionga apostolo ya tai kukian mam lupe, susunga whawhea ngainga mato whale tua, pa ia mali mamalu o le auwa lau lia Samoa pot. Greetings as well to our non-Samoan speakers. Thank you all for being here tonight to celebrate a big milestone for Bali. Yeah, fatalo fatu for you to fayas fana. Yeah, we hear let's amen. If you know Bali, he's a really simple person. He didn't expect the birthday to be this big. He didn't expect this much people, but you know. Mom really said go big or go home, eh? I remember when we were younger, Bale had a muffin. He had this muffin as a cake. That was his birthday cake when he was little. But he was always grateful for that. And afterwards, he'd eat filet lengi, Bale. And now, look what God has blessed him with. 21 beautiful cakes
and everyone, the people that he loves, all here to celebrate tonight. Yeah, I all the fun. Go, I feel like yelling, amen. No, but Vale is really grateful for everyone. Thank you, everyone, for coming to share this moment with my brother. Not really going to say a long speech just because, you already know the go between us. So I'll leave all that long speeches to the next boys that's going to come up next. But yeah, Vale, your sisters, we prepared a dance for you. I hope you enjoy it and hope you enjoy the rest of the birthday. In Jesus' mighty name, amen. Ia, mai spatspatsi na mole. Wa tayo sina, ia, ai fai lua siva e pala watu laulau numero sfulu malvalu, sfulu malaiva, malua sfulu. Ia, oia o tutoi na ia sua tu ilunga al tamaftanga. Whamul mole. Malo sangalala. Ia malo famuina ia o whapalpalala o fionga o no siva le whanau ia whaftai. Ia, I would like to call upon
one of the university boys to say a few words about ballet, and then followed by one of the dancers from the older brothers kids. Here we come. The Whaiwhi Au son, eh? God is good all the time. Mo sivi ngo malfatai le tua. Mo nea so wa tatau lia. Fatalo fatu la sunga apostolo. Fali tua, sunga Whaiwhi Au. Ma tau fali tua. Fabea ferole le mamalu. O ainga ma wo. O tatu fatasi mai. Mo tō e le si whia au Isaac Ngasu. Au e aonga mapale i AET. Se kamai mole mau, mole uso i a pale. O pale se kangaka e oli oli. Sau lea onga e fia fia. E fia fia pale i lea onga. Se kangaka. I say it in English because I was struggling, but yeah. So me and pale made it LaSalle, made it T LaSalle. Then he left. Came back, made a uni, and yeah, he's just he's a friend that always has the boys' back. He's the youngest, Pale's the youngest, but he looks 35. He's the youngest out of us, but yeah, Pale, thank you for having us. Thank you for picking me up to go to school. Thank you. You heard the encouragement from the apostle. Trust in God, have faith in God, put God center of your life. My parents send their love. Pastor Ferretti, Falitua Tise, send their love. They wish they could be here, but busy with our founder coming over for Easter. And yeah, thank you everyone. Have a good night and manuia. Tight. Yeah, thank you, son. Yeah, ole alo le whawhengainga le sunga ia Ferretti, ia manona whalitua o le alofa tu noa. Ia o kama ura papale, ia kama ngai. Ia sauni mai le siva, Charlie, we're in Maltu Siva, ia o mailoa ngai o keifoi. Ia umal siva lea, ia ona tuatu lea la vanoa le sunga na apostolo ia livi, ia e isa na tamai tala la tite failang kamo ang pale, ia ona so lea mal siva apeta, malanganga falo. Sauni o mailoa o tātou e sāl tūt pas. Ia o alo ia ma whānaua se uso matua lea ia I lona tō lua mua. Siva la ia masisio nima pese fia ia na viinga le faa o la tanga ua ia amai faa fita Yesu ila ua lofa o te pese mawha ane e tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele
fia fia ia Yesu wafa'atasi mai ia patili mama ese e mai lau siva e matungo fia la to wafa'alaina uasuia nei ole olanga uasiva nei fa'alea manga uo fia fia Yesu ilau fa'alatanga Sibala ia masisio ma Bese fia fia ia na viinga Le fa'alatanga ua ia amai Fa'afita Yesu ilau alofa O te bese mafa'ane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele so we are Sibala ia masisio ma ese fia fia ia na vinga le fa'aula tamaua ia amai fa'afeta Yesu ila ualofa o te bese mafa'ane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele o te bese mafa'ane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele Ia. Umaloa. Sui le ko ka le sia le so fo e o mai lo lotu ma to lotu sui ai to wanga. Ladies and gentlemen, set your rest and get your race for DJ Saudi Yes. Yo, yo. Bua, ai lo wi ngoi tau balea ya oi. Ele ka balea le ngoi le se me bua. Ya malo la bal fa nau ya fa tai mo fa fi fianga ma tong fi. Ya ole li ile. Dali matua le. Ya eso ol makukama. Kele ava. Bele ole tam fai a mai le lotu. Te ka usui ile amio. Ai au ya ke so ai so tinai. Fia ile li. Ya makausi asi me asi satas. Ya via le li. Ya au le no le. Tu inatu ya ile utarvo. Ya po wo pale la utarvo. Ya por sunga ya livi por la sunga le. Sunga la apostolo. Ya uma le saunanga ya ale sunga livi ya ona so mele siva aperta ya God is good and all the time. Hello, my name is Livingston Aloli'i. I just want to say I've known Pale since I was young. We've been in and out of trouble since Sunday school. I'm proud of the man that he's become, and I'm grateful to be a part of the celebration of his milestone, reaching 21. Congratulations, Uso. I love you. Ya, mais pat tele na mo livi.
Ia peta ua ready mai lau siva. Uma ia le sasaanga lea le sunga i le Fotino. Ia ona so mai lea ma le atali ia Bernard. Ia e whaila na tala. Ia ona so mai lea ma le lato au siva. Ia peta saun mai. Ia se tā mai se pese na le se whakarikali le tau pou. O ia lawa ready mai. Ia. Ia pale o le sasaanga lea lo tua fine e momoli e tuai o na lo faanga mo oe lona tuangana. Suafo Yesu e fetu o ia nganga fa lave lave. Te talo fo I mo le sunga le titei ia fa pa ia ona au. Yo. Malo, lo sasa.
Malo le siva. Ia whaafitai fo au whai songa imiti. O songa imiti si siva ele songa imiti whai. Ia leli. Lele ia le tāle pe anga sau le siva ai. Ia. Sa o ele kana lesiko ingon mako ngu ura wali ia. Ia para watu na tali ia penat ia sau e whai sau tala. Ia ona sauni maleo le tō au siva whamon mole. Umaloa vave al tatu por kalame. Toi tolua tatu ai te mai e toi ia tatu ta ape. Ia ole tu atu la vanoi la tali ia tamsalo le already tatu dessert ia in payona e tau au lo dessert ia mese foi ia tatu nga sese ia tau au atu tau maftanga ia dessert sunga I whawhengainga ia mese o tatu matua. La foi e tele tau maftanga le toi tanga le whaalua whaatolu ia e sare ave. Just one. Paftai malo ava no whaau o te sulitu ina i o tupa ia mo tō malu. Mo o tō ele o silofia ina lau nei tangata whatauwa o o Bernard Futialu. O le wō ma mai le uso ia ani pale Merna. Ai le ufitia le vai tā ma le vai moi na mo o ai tanga lo le forsa. E moa no wha poi le lia le wha lo fesia o tupu. E peo na whetalai tui toa nai malai o le wawau. O pa ia o le aso nuu atu ia whaatini o tau sala. Peo o ai se leo pele ai. E le suia ai lava I ota o pa ia o le aso. O pa ia mai lava I le wawau e o I le whawawau. Ai au mai ia o pa ia tala lelei. E pei ona saunia I le taitai o le saunina. E whai mapa ia tui matalo ai I le nei aso. I'll try to keep this short and sweet like me. I've been with Pale my whole life. He was a great brother to me. From a different mother. We grew up, we spent most of our time just doing what we like. Playing sport, fixing cars. Well, I'm grateful to come across the path with you also. Grateful for your parents, for greeting my family into the house of the Lord, where we both met. And also is he's a simple guy. Not too much, not too less. We serve God together in Livingstone and Ministry. And to finish off my prayer, my speeches, I prepared me and the boys prepared a little item for you, and I hope you enjoy. Thank you. Yeah, tai Bernard. Yeah, ta me sina pese na se sui le tali. O singa lua na minute tope mai tato. Ya umale sa anga le fanau. Ya ona faile ole sa ale tala le tongana ole tina ole tamafa is fanau. Ya ona so mai le mar siva le matu ainga siva sapali o falunga falalo ya fa autafa sangone sa tu ya tua me umana ya umana ya na tu foi le leva noa ya ainga sa ya ainga va ya wau ya ainga sa tapuala ya fai la tu tala mal la tu siva tawalunga lo mal tatu po malanga fa lalo. Ya, le ya fa lo au. Lo sa money la ya fa lo yo tatu au. Yo.
Yeah, now we're ready to dessert from Mole. You're here. Now we're ready to serve. Yeah, I charge to pese. Yeah, leo cuma ya sudah sasa main kan mana lalu. Yeah, sasa main. Yo. Leo fatanga la usiva wa leo tale fitu. Uma bolsa pazzo le tue ne yaso. Yo. Alu yesi botu. Kwa ifuki ki Apollo. Yeah, sauni mai loa to siva penat pa mole. Yeah. Five tight. Leia va venta peo pese nai. Te wo toi fa le tono to ya seso nei le sa. Ia ai sauni mai ia le usiva le fanau. Ia o le fanau le nei. Se tasi le nei o fa manuanga foi ia ona le fanau le nei. Ele ngata ese ka le sia e ngā lulu ai nisi le fanau. Ma faila foi na poto ma fia fa tasi le li. Ia ma fa so ai foi. Pela foi o le manu lauti o le tatu e kalesia, ai meso le misione o le tatu tamai o le tatu tina, e leo se fa poto-potoina o se kalesia, ai o le tala ina o le finangalo le atua, ina ia o atu le tala le lei so o se tu, po fea lava foi le kalesia ngā lue ma au nai, ia o le mea sili le nana tāua. Ia, o mai loa, la umakala hari e reko kere koe o mai. Ia mana naia tino se whanau. E whai maso. Ia e foi mala uvaenga e whai mawhapapa. Ia o lea lava e. E fia lau foi o mai siva. Ia. Alu tātou. Holiday
1, 2, 3, 4. I got a new life. You would hardly recognize me. I'm so glad having a person like me care for you. Find the father when you're not the one for me. Nick Manette. O ke alofa ke. Ha? Ako wa alofa ke au. Ya sausa wa ka no pepa. Ha. Ko e awa u fa ya o ngale le sausa wa ka le pepa. Le ala umar ka mero sanga le mawas ka ko malo. A umar ka mero sanga nge le malor ka ko au sisi au ka usanga fo tau ka ko haru de awa king. Sometimes the feeling is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love in the moonlight. I be Now this summer is gone. You have to go back home. Please come and see me again. I never felt more alone. Baby, I am missing you. I want you by my side. And I hope you'll miss me too. Come back and stay. I think about you every day. I really want you to. My feet right off the ground. You're the love I found. Back to Jones, Jones, going back to Jones, back to Jones, back to Jones, yeah now. Back to Jones, Jones, going back to Jones, back to Jones, back to Jones, wake up now. Pati mai. Oh, esta la próxima. You are a woman or you are youth? Yes, I'm a wolf. Pai mana. Se. Wasau. Olea le fa palangi ole tusia e soto. Exit. Sit down. Siva fale le te wa I u tatou te fie tak. Ia, mai se pati na ma le whanau. Toi whaale tonu alto au siva o le whaisonga I miti lea na.
tūlai lu nong foa. Ia e whaasala lu ka mare ko i. Ia e walawatu man whaaloalo i le whionga le moangu tia. Ia taiso, ia e whaisa na tala. Ia e winga fo i lea tali, ia umalea. Ia ona sa o whai lau tinapi e whaisa kala. Ia ai le fia sau noa fo lo matua. Ia ona o leo te tautala. Ia o lea la whai tala moangu tia. Ia ona whai lor siva sa pali, fua lalo, fua lunga, sangone, sa tuia tua. Ka kou wananga. Ia o te mai whaaturo watu le paia. Ia li tala paia lea. Tama whaasau le langi. Ia mai se foi. Ia le maawe ese. Ia sa mo poto. Ia ile nei foi vaenga le fiafi. Ia wau tulai atu. Ia e whai au masui o se o mātou tina. Ia le opa au mai. Ia o au le unu matua. Lona tolu, lona lua lo uso le Samoa. Lona tolu mai tai lea. Ia malesi whalong tāle. Pea lua iso mai fafu. Ia tonu e sila fia o mai paia le nei e kalesia. Ia le mātou wii wha mau oa. Ia o se pito sili na le leini mātou ainga. E le umis whamatalanga. Ia ona manu. Ia ele tala paia lea. Le anga ua vela fo le whala. Na tawa na o whapae. Ia i sina tala fo e moli mawina. Le aso soifua le atali. Ia ni pale. Ia pale. Ia o lo mamoli mai o lo whaanga o angkos. Ia e le whionga ia timalu ali. Ia si singa. Tol pai ali toi vau. Ia whapea fo i sio nana. Ia tau nese tol pai ali toi vau. Ia o moang tia proteiso. Tol pai ali toi vau. Ia o le tala le mamafutanga ma le atalili nei. Ele lua afe ma le onu. Le mua mai lon tama e sau e ta pena lona tu ainge nei New Zealand ina ua whamanuini al se. Sa no fola ia lo to fini mo lan tama i Samoa. Le muli mai. O le li lalia. Le teimi leo leo te whainga luenga le Samoa tau i Samoa. A usul o le olanga o le li lea au manava mai sa vai atulo le li o solta vale. Tamo e atuloa. Ia tango tala le faitoa o so tu itonu. Ina whata amilo le o tafo le mato fale. O mato fale mamao a iuta. Le masalo a la a ieri tangata ere to e fio o ieri mato fale. O le tūlanga maalie i le olanga o le lilia. O le li tae o te usu te whainga luenga. Ia o te tamu whai e sema se taimi fo le o te alu o lai moi. O te e loa loa le lilia o lau o hola le taavale. Nana masangi e lunga, ta mo e aturo le taavale. Ia o tamu whai le whai sea wala fo le ina ia vave na o walu ese. Ai le i yala le lilia. Ai e ala lo le lilia vai atu wa pasi fa fo le taavale ma le pā. Ia na tu ai lumar stepol mato fale. Ia watu fo ia o upulele umai folo atu yo tua. El watu ata vale o watu o suka le o sefe mumori uma tau te aruma ave ia pia le mo te whainga luenga ai. O le olanga na o le lilia. Ai whawhitai le atua. Na ia sau nia matapena ina le mātua. E o mai New Zealand. Tamu whaile olanga o le atali. Ia o le vi inga e fo i le atua. E le ngata. A o le atua. Le upumoni lea. O wā na tā pena i le atua. Le whatalainga ia mailata. Ia po le whionga fo i le inga o matua ia li o matua. Ia vaiane tafutafa o le tapua i. Ia o le tā penanga lea le atua na tuu ia i la ua mātua. E o mai nei New Zealand. Lea na leina malanga mai le tama, mua mai le tama. Ia ai muli mai ia le tina ia malana. Nan tama le pole atali ile ya ni pale. E pe o sa u fam talanga le e tau fa ia tuai. Ya mai se o le o lo tapo mai se o matu tina i Samoa. Ya mam a o tai o mo lo visa. Ya o lo o mana peiro pasese Paulo se tangata mo peiro pasese. Ya alaile mo mai le visa. Ai o le taimi ai mo lo visa i o taimi foi nati sa wai. Ya fa manuia le tua ya le tala pa ia le sunga la pastolo. Me se foi le no fa whawhengainga. Ia e tainane sa mo poto i pa ia. Ia peo na ieli ni fiafi whawtai tele mo le avanoa. Ia whawtai.
Ia lela sauni le siva sa moa le matu ainga. Pale sa we siva ai. E sa ona toe tu se no foa. Le o tofa o le pule le nei o le tau samaanga. O le pule fo ile o le ainga sapali. O le pule fo ile o le ainga sa tapuala. E sa na siva se runga se no foa. E toe siva lo tangata no foa. Ave ese o e mala ainga. Ia tama statu pes. Tasi, dua, tolu, yeah. 1, 2, 1, 1, 2. Two, testing one. Yes, this. Susulu. Yeah. Ya, whaftai si matu ainga. Ya, o leo pale malanga mau mai asu anti o oli, tapua I oli mai maton. Ya, malito fine ya chain. Ya, ua au sulu mai asu lo matua mai e wha manatu lo wasu whanau. Ya, whaftai anti oli. Ya, mese fo to fine ya chain. Ya, mese fo to fine ya manuia. Ya, ua manuia le ni asu, mamalu le asu le atali. Ya, ono o tau. Ia o lava nole le la tua tua sulu. Ia e faisa na tala ia pale.
Ia ona sauni mai lo le siva ala inga malosi le vai wa. O so fa ko me. Ja, faaftai le fonga le aso mo le avnoa. Ai tula i le ava ma le whaaloalo. Soli tui na ile pa ia ma le malu. O le sunga le au whaingalu ang pa ia le tua. Pa ia o le au wala au lia ma sa mo o poto poto. Ja. Sei tau fai se tala pupu. Tu sa ma le tau ma whainga le nei aing. Pale. O lo wa inga nei ma vai awa. Da fio le sa wali im sa tuala. Ja. Va ili ma le fale ana. Wale eisa mato ai tema. A Dalton. Ia o le ainga nei le la ta walunga ina. Fa fia fianga o le so. Ia on fa pele so mato ainga mai vai awa. Ia. O le awa ta pena le tato ta walunga. Pale. O oe o le ali o ainga. Tai le ainga. Ia muli fai oi ma fa tai inga ia muli mai. Alo ma fa nau. Mantua leu pe fai vai awa. A ola wa mio sai vai awa. Ai fi ai sului vai awa. Ai fi ola sului vai awa. Pale. Ia o a mio le fa nau le kalesia malo wa inga ia te oi. Manuia tele lo was whanau. Manuia la sanga uma o langa wala awina. Ma leo langa awina. Ia. So tātou ainga. Alo maya tātou o maya taua lunga le. Aso. Soi fua le fionga ya muangu. Kia leo wa. Whai uma le manuia. Ia. Titei. Ka maya se pesenga le se o mako siva leo o leo savai. Ia se siva la inga. Ngai fai mai o le ainga e. Pa ia. Yo. Awange iku sa kapuala ilungo sa ngofoa. Just ia malor sa ia pale leo umon sa no atulo anko a fiola sulu vai wa
Ale wo fa yatu. Ai fialu le ola e fa vau. Aua e te sulu I vai awa. Ai sulu I sapali. O sapali na tau nuu ia I tala le lei. Wai si wa tau sila sila tu ai na sa tapuala lea. Papa e ia o tangata. Ai le whaiangi kale papa. E uia na unuli ni pao ka mek savai. Ia langa ya asa ka mek savai eri. Ia malo le. Paftai tele lava il mamalo le tato o fia le yaso. Ia le foi se ata ia ele lo foi se umi se por kalame. I just want to acknowledge Bale's best friend. They went to school together. They play rugby together. Vernon, can you stand, please? So that's Vernon Payson. So he's now playing for the Oakland Blues. Yeah, vieleli. Tumsalo leo wa tatu tonu umai le tonu ungol tatu famo moya ni yaso. Momoli e tuai le nganga o le whaaftitele. Ia il pa ia lau whai ngā luenga, si vaiane o tātou mātua. Ia il pa ia lau walau lia mai se o Samoa poto le nei aso. Ia mā lole on sa. O lea lava e tele le tau mawhitanga lea tutoe. Ia ai o le nei taimi, ia o lea la tātā mani nei pesa se lua. Ia e se tāpena mai so mātua ainga. Ia wā foi le whai wina o le pokalame le nei aso. Sa tu e whai le tau walunga. Ia ua fia pule kele le ainga lea ma leo mai whai akurka walunga le ngia fiafi. Ia o leo le ale whai e se tau walunga sa pokalame whai, sa fuafuaina e whai. Wail tatu ainga tāpena mai tatu ainga whamulmole. Ia o le tātou keke foi, ia e ftoa whapa ia le tātou keke, ia pēa uma, ia whalolonga, ia o na tu watu lea le tātou tama, ia e whae uina le tātou pokalame. Ia vail ta vale lea o le number plate, o le NAY 949, o le Nissan. Koe kiki hae oso kongo le maku whatsa. Ai alu e move lau ta vale wha mingoi lei titi tua. I te ua pa wa lau ta vale. Ia ai tamu stato pese, ia au ta pena mai ai so matu ainga e wha umal tato por kalamel ne yasu. Lo nu ue samo ai wai la le le vasa. La le oe inu o le vasa.
teine Samoa ya mala mala male taino le sua le palua pa male sula tonga ya mana tua utupula ngatala voine ya so kasemana ufa ali ali malu eti le fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te filo malu Silly, silly, low, low, Ai o ke le isua kia la le maka whangua. Maula langa le ka fu e o ka whaule ngaia. O ke mua i ka le ka whala o ma ke makenga o aloli. Maula langi su ngalu a wao Samoa o le fili kariala ma le laupula a whaapa i maka. E mai ai le whalingi usanga whaaki ku e ai le ngiu o le ainga o Sakangaloa. Se ia pa ia le si upapa nga kangi sa eu ai le kengi o apaula. A moea i kingo ai le kama ka pepe. O lea ua malu ka ngaka le maoka. I le whaafua mai o le aku kurusinga. I le e kai mai o le sunga le kama aposkolo. Kuki a loli. Ia e kai ngangi le ki ngaka i kai a lupe a loli. Lale ifo le kapua inga i salangi mo olo fusula. Kuangi mo piko vau a inga. Awa le fio la inga sa whingungu i vau ma le laku kama. Le sa awao ma le makua alii. Ai whaakilo le vaai le ngā whakasi o le kama ngā whikau iai le ngafa o le whangaua salamasinga. O ma malu ngā e kausi e sākai le awa ma le ingoa makua. Au karangoi le maoka i wharikele. Le sūr ka ngā kai kasi o le alo le malia koa. Lau sunga masui ngā malie. O oe o le kupe ngā kangoa ese. O le pui pui o sa somua. Le kama whai mai ngai alo koi le whakuloi le vai makawhia. O ngā masui ngā maaliele o le kua ai whisikai. A fio le alo a somua ma alo li kasi. Ia ai kausi le launga li o maku. Ua si mange e le whawai o le moka. Awa le sua le pai ngā luenga mo kou whikua. Pola e kai le karaluma. A sisi. Whai mai mākou keiro aku le mamalu ma le siri ese o le tua. Le paia o Samoa o poko e maisi o le au wala ulia. E lua a inga ki kele o le akungu. O la inga sa kupua ma la inga sa malia koa. O le siri anga leo o le maki ma le angume. Ngā whikau i ai whau o malo ia onga o le kalelik. I liu mai le vai o singa le whakulua i le ngei ku. Ia o le suwaku le malia koa e whaalongo i ai Samoa. Susula inga sa malia koa ma le ala whanga o soli. Ala kai le makua ia mango maruasi o whangua ma upu ia sapali. A u kalongo fo i le maoka i vai au au. Le a fionga le saoli.
O le makua I kofinga o la inga sa kuala. A fio la inga sa kuala la ka iwa ili o le la au ko fausia. Ma le mamalu I le faleanga. O pa ia ma mamalunga o lea wa akoa. Ma le ipoi le ele le maola I au kilangingei. O kai au lea kungu o kele kalaleu. O saua sa mga mo ma le aso ngai kumua. Lea fai kau ai lea kungu ngā lufi lufi ai lei ai lalo le fufua. Ngā fesili ai le kua ia fai mea. O ai le kamalea. Kama o sele lima le lei. O kai au ia o le pōwa lea ngā I fu ai le sa o lea kungu. A o lau ka aufi. Le ai o kai au ia. Ngā whaafoku mai ai kai au le tala le lei. Le ai le kai au ngā ku ai le ko o mango manuasi ufangua. Inga wakau ngu le kare lei ele o makangiu fe ngai maleaka. Aya le lau ngā fuki ma ua pau. Inga ua fea malai faleu mau kuanyangi. A o le alofi kai au. I fale inga ua kuka le sao misio ngale I malai ola mga afuanga. O kai au ngā ofu ai sa moa I le kala le lei. E sili aku longa pupula ngai lo le kukongu le la. Lea ua faa kala le lei ngai le lorangi. Ai ali kasi ka ngaka umai le tua. O le kai au sili, ia o le kai au le ngei. Leo a ko iai le lua se furu malakasi ka usanga o le akali. Le sunga I le lauli po le fionga le moangu kia. Onga o le kausinga lofa le tua. E mongi ai lea o upo le kuspaia. O longa lofa tu noa. Nga ia faa ofu ai. Ya ke ia I le ofu kanaloa e piko sili o ngale lei. Nga ia kua I fo I le mama I longa lima. Ma faa see o nga vai se vai. O le faa I longa lea o le lofa muli tai o le tua. Mai lava I longa I kiki se ia o mai le nge yaso. O le vi inga ma le faa fikai le ngā I le tua. Awa o lea o kako fuki mga ula I kia sa onga o longa ngale lei. E momoli e kuai le nganga o le whaafikekele. I lau sunga I le kamaa po skolo, malikingaka I kai. Sa o lua whaapuaka maula, ai whaakangi kimu lau salevi I le tua ma ami le ua whaakau whangua, le iai le aso le ngei. Whaafikai mo upu whaamalosi. E whaakongu wholau ai le ola o le akali. Whaafikai mo whaamungianga, whaafikai mo kakalo, inga iai loe le akali. O ngā savali le malama o Keriso. Le pai o lau whai ngā ruenga, ua mamalu mamawalunga ni nge yaso o ngā loko wha malo ulo mai. Whaafikai o ngā le kaliainga, o le wala au wha aloalo pai ai ainga ia, ka kou ke mori mawinga le lua se furu malakasi kausanga o le akali. Pai o lau wala ulia ma sa mo poko. Whaafikai su mai makala mai a au. Whaafikai le angare lei. O le a se mea lofa wau kofua I le nge yaso. Onga loko walofa I le akari. O mga kuai lea o le kala whamanguia Paulo le kale se Filipi. A o lo watua. E wha a koe ia ia ke o kou o mea uma. E manga o mia e o kou. E kusa ma le kele o longa kamau ainga, ma longa lofa tu noa ia ke riso Yesu. Ia nge ke o kele nge mako upu ai le kuala mako whakali. Ia o ngā whai lea ma lape o le nge ainga. Ia, mapele sa mako kala, alo mai o la mako kaumwhayak. A alu suakanga le wakele, ai kau I le maki le ngau. Whingaro malie o le kau au whafua le mango e le fua. Lau sunga I le kamaa po skolo, malikinga kai. O le rua whakamali lea. Ia o le ama musa lea ua fawfawak. E sui ia whainga ia ai ku maua ma malu o le atunu. Ia ngā ua sui aku da pamasi ma le pisupo. Ia o lau lua sa sua kal sua lea. Lewa ia I le pusa pisupo.
Ia ai ufikai ia ia lea. O le ia lea sa ke keu i le malai makangiu whenga i maleaka. Ia o le maoka fo i vai au au. Ia onga o le pelenga mo o lua makua o le lua kofalea. Ia malilua pa sese le kasi le whakala. Ia le pa ia lau whai ngā luenga. Ua au kau apa ai le kolenga. Ua au kangu fua ai le kolenga. O kai wha ngā e o whalolonga le akungu ia o ke wha māruruak. Wale o iai le malosi o le pa ia i ainga ia. Ai wanga o le usoa malo. Ia wanga o ngai selengi. Ia e fiso soangia i uku ai o kousa. Ia va airi kako airi keke ngai piko i lunga averi ya ten mamamfa mole. Ia mo ia e fai ma pa u ngai mea lai ki fa pea. Ia o ngā fo i au hao i fo i whanau mo lumangai. Ia lausunga i le whawhengai ngā tupe. O lalo ngā fuafua e whaafulu ai le pā kua. O lausunga fo i le whawhengai ngā. O e le ke kausi le kama whai aso whangau ngai ko kongo le kako song. Whawhekai mo ngā luenga le lei uma. Ia e ke lua whaia mo le akali. Ia o ropa sese lea. Lima se lau tāla ia marikeki. Marikeke wha mole mole. Ia lau sunga i le whawhengai ngā fua o le toi lau kui whasinga miwiama. Au kalangoi o i ku kikele o fua o le koe lau o le mali koa. O le kui whasisinga. E ko ala wha au kama i le kumale li whango lale wha au ai Samoa. Nongo inga, e makua le kui whasisinga wha piko le li la. O e ka kau wale whaalo alo ia ki oi le whawhengai. Leanga i le whaingo fie le rua ngā luenga malawali. O lua le ke rua ngafa. Ma lea o onga o whangau kala vau le kako e kalesia. Ale ua kingo mai lea so le lua au nganga ma le lua ngā luenga. Lea ua kako vai aku lea kali. Ia ua whamanguia ia i le tua. Paua o lea. Koe o langa awa e fiesele. Ia o ngā maa ngai a lola ia lea. Ia o le lua ke kusi lea. Ia ma le lua keke lea. Ia lausunga mautele pesta. Ila ngai whainkao le lupe whaalele la inga sa pesta ma le maupu. Pesta o lau a inga ringek a facilities. Lenga o le kamalea e kupunga mai a kuala. Ia e peska o e kasi o lua. Ia whaafikai kele wa manguia ma mangai anange yaso. Ia onga o le lua awai ma le lua malanga mamau mai lava mai au skalia. Ia onga o le aso whangau o le akali. Ia o le lua pasese lea. Ia marikeke. Lei e longo kolu pesaka e mua kuala. Longo kolu pesaka. Ia lausunga whawhengai ngā taualai. O moa o kuanga o lalonga fufua. E whaikau ai lea kuku uli ka ngā lapalapa le kamo lea kiongie. Ai sa le leisa u ka ngā lapalapa. Ia so ia lausunga whawhengai. Ia o lau ke kusi lea. Ia marikeke whamole whanau. Ia lausunga whawhengai ngā tausanga fau. Ia e kalangolo ia sa whaka. Ia langa whainkara ai ngā sa kung mafongo la inga malosi.
E pau fo ile o le ku malonga mua maua pingi au lo la ku kangaka. Ile kau vanga au sa au pas. Ia o lo ke kusile. Ia marke ke lena. Ia lau sunga fa fenga au vasa. Ia langa fainka. Ia le fio sale valasi. Ia e fai kau foi le aku nguu I ko finga la ulu ko fovaleangi. Ia e fai mai le kala ngau a le ngafa o le kengi o mau pengei e sao. Ia o ropa sese lea. Ia marikeke na fa molmole. Lau sunga ungasa. E kala ngolo ia sale I moa ia wakala ngofo kama luakua. Kama fai mai nga fai alanga ia ile kua masanga. Ngai fo ai le aso sa kilialo le malia koa ia oro pa sese le ia marikeke lau sunga il fa fengai nga le lifano ia o sa singa a koa ia I be uma sa mo la inga sa kupua ma la inga sa malia koa i lo ka ngalo ia wale fio wale mamalu farkolu ia makoko o malai filngia ia oro pa sese le ia marokeke ia lau sunga le whawhengai ngā tau tai o le fue. Ia e kau loka au kai o le fue. Ia o whioi whaasa kuala. Ia o lo pasese lea. Marakeke whamole. Ia lau sunga le whawhengai ngā whata waita. Se o oe o le kumua. O lau whale ngā kai o kui o le ngā koi kele. E whai kau iai papai whao le kungu. Ia ele la kiki lau sunga le whawhengainga. Ia whawhekai mo le koko. Le wao ngāre koko o le ngai aso. Ia e whaia koe le kala. Ia o lau pasese lea. Ia malau kek. Ia lau sunga ko vao, lau vai. Ia langa e whankale, ainga kaulangi. Ia manmakua usoli, kama ngamaki makea malo. Ia e kausi le whalifiku, manmakua kukuila. Ia langa inga li, inga pa ia wai Samoa. Ia o lau kia kusi lea. Ia marikeki. Ia lau sunga Mikaele Pureta. Ia langa o le pule. E ifo uma mamalu I mai kuku. Awa lau launga. Ia o lau ke kusi lea e whakawa ese sanguisa. Sarah. Ia Samuelu. Reverend Samuelu. Ia e whankale fio le fionga. Ia po le ainga o mawainga. Ia a malu ai fale. Ia e malu fo ia I fafo malunga. Ia o lau ke kusi lea lau sunga whawhengainga. Ia marikeki whamolmole. Ia e le whaangaloinga ia sunga I whawhengainga malolo mangu malo. O la au kou kakalo. Ia o mangu ia I whaiva o kako makua. Ia e maisel pa ia lau whainga luenga. Ia lau sunga tia. E ese mai a lau salemurianga ia Samoa. Ele ngaka iai lou whakolo ngā kama. Ai ke alala I le kuala mawai. Ia o lau ke kusi lea. Ia marikeki. Ia lau sunga Mikaele. Ia le ngai whainkau kuala masala. Ngā ko ai iai kala lelei. Ia ngā ngausia ai pou ki a vavau. Ia o lau ke kusi lea. Ia marikeki. Ia lau sunga Paulo. Ia e whai kau ia ka kou I o I lalomangu I le kuia kua whangofongofo ka fua. Ia mawai o longa koko. Ia o lea foi ke kausia le maupua le kuia anga. Ia onga o kengi o aonge le anga sola mai I lalomangu la kuia anga o ngofo ma le kuia anga. Whangau kama. Ko e sau e momoli le maupua I lalomangu. E sau afe sale I mua maua I le aonge I sale I mua. E sawa. Ia o lau ke kusi lea. Ia marikeke lea. Ia whaletua ia saline. Ia wale ainga o le whaasina ma ainga I lua. Ia o lau tutusi lea marikeki.
Ia, pe wa umatu sunga I whawhengainga whamole te wa misi atu. Ia lau sunga I le au kuskusi le kalesia le whikalaina sa laula. E ke lea lau ka penganga I momoli e kwa ilau ke ukusinga. Au koe manga kunga kua ngei, o ngei sapaki. E amu ia oi, au ke wha amu ia I lau sunga le whailau kusi. E ke kaukua I kua le vae onga o le wha unga o kako makua. Ma lo le loko kele ngā luenga le tua ele whai ngofia u whaiva. Ma lo le uskai. E ui anga le au mea iskai ia e whawhikai le tua ia onga oi. Nga umanga kua I lea lau sunga au whai. O le kusi a lesi kamakiki le Fifi College. Nga ave le kengikiki o le aonga yaso ia. Lea au whai a kua. Au whai, I love you so many. Lau ke kusi lea ia malau keki. Ia, e le mawhai ona tuua I lalo ia o sina le kalesia. E, o leo te vai atu ia o nai au tina o le matou whirisipi. Ia o le au sina lea o le mafuta mele nei po. Ia tina ma tina. Ia o le whaaloalo lea al tama whai aso whanau. Ia mo o lua. Ia leo wai ele te utusi lea. Ia whawhitai te talo. Ia nafo wai ele malikeke whamole lava tatou au ngā sese. Ia alau matua. Ia, wa uma mātou upu. Ai mātou te whaalalo lalo atu pa I o mauta ma le nganga mawalalo. O ngā wakali le kai lo o kou wafifio mai. Ua kali foi la o kou sua I le koi whilinga o whai. Sa mā kou sa ili ai pai mangingi se ai o rengi asu. Ai pangalea, mā kou ki kau waku o foi sa whaka. Ai o le mā kou kakalo, o le a se whaifua ua fua I le tua ringi aso. Ia kauia o se punga I whai mai ai whai kau ai le whaiva o mua mawea. Sau se kaimi ka kou kau mawai makaape. Ia lo whangia I le tua lo o kou soifua. Ka I kai au le tua li koe kariwaku I le ala. Ia auangi I se e valoa pe malili I le ala le asunga vai le kenge o muki muki. Ia manguia kele lau sunga I la poskolo. A meso tina te tai, ngai o mako makua, ia maua pea la o lua ko wha le tua. Awange I mawai le miki ma le whaalinga, a wao lua whaiva lofi a au I le ngaruenga le tua. Ia, manguia po ia lau whai ngā luenga. Ia uku pupuinga pea le tua, le oa ma le kamau ainga whaalenganga. Ia a wā le kauseinga o I kalesia. Manuia po ia lau wala ulia ma sa mo poko. Maua foi le soifua whaasili. Ia iau singa e maiso le kalesia le maola. Ia maua se kofai ka pa au mainga. Au se upenga la ungai sunga I whare upolu. Ia liliu mai le ngei ku. Ia alofangia le tua le pa ia ainga ia. Ia o mako wola le lofa le tua leo whaalava mako koko. Ia ko whama ia munguia. Maloli, lai ngalio. Tonu lava o lewa whailo whonga e whaima whonga tau mori au arpai au ainga ngalua. Tonu foi, o le ai lava se me leo iai lau whanga talai ndei vaengo le fiaf. Mangaku lea. Wakalinga e fia whalongo I maungo salafai. Lau si fufonga leo mali e le fiaf. Ai ngā ngau whango ingoi a kua singalua mingoke. Se iau li liwange. Se isa ili se ngā forfali. E anga konguinga ar karainga I le fiaf. Moro whalo lau. Ia au whai. Oe au le fufonga o le kalesia.
O vai foi mali mai e kau kuainga la krainga la wa unganga. Le al ko fai. Ai finu ngalo ke la unga o le kapua i ko po. Ai ava pe fai lo leo ia fa manguia mai lo wakali. Tapa ya ko le mal fa lo. Nga fofo i salapai. Nga waave mai kalo le mali o pesenga i le mango matukia. Mai kala ame ale tinu kutia tau kala kutia pese. O le konga le aika sa kuala, ma le konga le aika sa mali e kua. O konga me o kuku. Ma le konga mango. Le kukunga mai au fa ile kukola atu longo i kukama. So o koko, so o hiki, so o ako, so o tengata. Le winga le poitanga Samoa. Kasi ay ngor ka. No kalay niyo. Ay kalayo na lang ang sa mga ka. Yeah. Ano yung miyo fiber. Kung magkagyo na lang niya isang albutan. Wa fiber ni mo. Ni po niya law. Kaya ya, lo mo nga. Kay lo lava oil kama mkua. Le alo fin ngalo. Ay fi kalay au kapwa. Ya, sioka lima pai sioka maka ku mo mapule. Ele mafai au nga o walu. Fa munguia mai le launga. Ya, o fai le sekala. Wow, tatu matua ya mulo wava mulo fa lo. Aftai. Ya, paya ya inga. Ya, ko mai sa ko fam nyanga. Pai le leo ko po. Pa leo ska ko aftai ngai va ngole afiaf. Pa lo. Aftai. Ya, dan mamam. Ya, au kele ya lo. Mga lava. Ko mai sa lo fam yanga. Ya ngo fa ye leo statu tala. Ya, kung ngai le parang afkalai ngai va ngole la fiaf mo fa lo la fa aftai. Ua whamalo toi po mali. E taunuu ia misa ma iono ma waili ma tanuasa ua tole matu palpala o Salamasina. O le alalina na whapeai na whanua. Sauina e alu malela aulea e fau ia ana. O le alale na o le whaalanginga o le ulumoenga. Whaalangi o le la au na fausia. Toi pō mari. O lewa e apa ma e saili malo mai i le tangata o le tua ma le paia o le la tau ainga. Malo whaftai. O le la au le na saunoa iai le upu le tai au. O le la au le na ave le atua i amose. O leo le au whaamanuia atua i foi a te oe. Sauina e alu, ua mae au na fau le la au. A alona ma le paia o le la tau ainga. A o le pule le na. E manu ai lau whaato whala inga le nei a fiafi. Le la tapua i o tātou matua. Pa iyo le ainga sa levi, lau whainga ruenga mo lātou whalatua, a e alo i lau whaatama soal inga, i a tō mai le langi,
se manuia e manu ai lau whaatamasoali inga, manuia le whaatautainga le nei fiafi. Tai. Leo, o leo wakasi le whakau, whalu polu o kālesia, mai se o pai ai ainga. Le a whai le leo koe pō. Whai mawhonga ka monmoli o tātou matua. Kai ngange pai o lau whai ngā luenga. Te mangaku, o le a leo liuri pakoi o le sami, ma le moanga sau sau. E ilonga a lau i a kele. Le a foi le lave lave o le vau filifili, ma le vau makua. E ilonga a lau mang whikolofi. E pongi sa foi le langi, ma ka ringolingoa le vangi mungimo. E ilonga ala o mang whelelei. E whapengar ka fsira whainga i le afiafini e. E le anga konguinga e koe pōle wa anga whakalai le anga whainga ka o le ainga sa mali e koa. E whainga ka o whailo leo a wāl. Whaalo alo leo o pen moka. E le aisa u launga o le ka launga leo wa umo e whakalai ai. Malu mo pa ia o le aso le wa umo e ko lau. O kai au foi o Samoa ma kai au le kala lei. O le wa umo e wha maike. Ai kau ai ngau wha peak. Nga ngau pa ia e whainga ka lau wha alo maulunga lea. O pen moka. Pa pere o leo wa. Ma kui whau le kaninga soa. Tatou matua. Sunga i le apostolo malfatua. A se ka nga foi le malu pa ia lau whainga luenga. Sunga i whawhenga inga mo latu wharitua. Ai a se kau mafkanga. Le pa ia o lau wala ulia. E wa malo. Kai lau keu whakupu mo lau keu whakamali. Wa mawalunga le so. I au ke unga mau whalolonga. Le foi wa e maaulu se lengi pa ia lea. E leo koe whainga o whianga yaso. Le anga ke masangi e ke kausi kupu. E ke masangi e ke kausi kamali. Ke masangi ke whengai ma le tua. Le voi wa kalale ia wa wafa. Kalale konga pa ia lea. E le so onga kalainga. O le konga sa ko whai moka. Lainga sa mali e koa. Malau sori. Lea wa kakala i le so. E mawalunga lau sila sila yo kako matua ia. Ma lo le fai whengainga. Ma lo le vai mawalunga. A wale atua malona finngalo. E lei kiki ni e yaso. O lau whaalo alo mau ke unga. O mawalunga. Se kaimi o ngako leo so kou mkumba. So kou kuma palpala ilu kako ka mawhithau. Ai kaua inga mako whapenge yak. Le kaulanga osi le aso, le sosia mana ka mau ainga sa saa i le aso. E le awa oar sil whanga le atua. Ainga ngalua. Ngaki koe whaku kumu. Mea ua whanga o ngau inga. Mea ua koe sea ia koe whao popo. Whamunguia le atua i ainga. Whamunguia ngā ruenga, whamunguia i pisingisi so se ala. Nga sa ili ai le whamoe moe o le aso. Ua kuma ki e le aso. Ai sea, le ango au ke unga mau whalo longa i le aso. Ongo le akali kingo i ai le whamoe moe. Pa pere o mako kala. Alo whangia le atua linga yaso. Whamunguia le atua le ngai kua le ainga. Awangi i soro le fue pe ngā sia lo koko. Awale kau singo ainga. Kau singo ngu mai ka le sia. Ai ale fina ngalo pa i o le atua. Whamunguia le atua i lau launga leo. Mai soro ngai kua le kako ainga. Liu mai le ku. Whamunguia le atua i kako matua. Awangi i mawai le miti ma le wharinga. Awale upu. Awale ka le sia ma le tino o Keriso.
Pai ala whainga runga tutofia le atua lo karfa auto. A wale lau ngainga le upua le atua. Pau ala koko wha. Wha le atua. Manu la wala ulia wha munguia le atua. Manu la wala ulia u. Pau mani ei vaengo le afiaf. Mako kala o le afo. E le wha umia so mako leo. E alofa foi le kako matua. Mangu ya kere ni afiaf. Onga o Yesu. Ia ua malo whaafikai koe pōmalii. Ia leanga i whainka o lau wanganga whikalai leanga wha ea i ar kawhianga kuia anga awe au malanga. Ia o ngai soi au wha, ia fōru whafonga au wha i kalare whaiak. Ia ai malo mo ngā luenga maka ngō whieringi yaso. Ia whaafikai fo i le tua o ngā whaonga inga. Ia o lau whikalainga koe pōmalii. Ia o whailau fo i lau whafonga. Ia mafonga kau mori o kako makua le po ia lau whai ngā luenga. Ia o lau pule lea, o lau whamongianga lea, whaafkekele. O ngā whapele o sa makukala, ia o le lafo lea i whaifo ai, ia lau whaukukanga ni aso, ia lua sa lau kāla. Ia lau sunga i le whailau kusi, whakalai ngā whai, whainga sa tula. Ia koe waku le sia 100 lea. Oa kau whale kongo koe mauru popo ia oe. Ia, leo moenga. Ia, langai whainkao le sa e kulai o el kamamakua. Ia, o lau lafo lea, se lau kala. Ia, lau fionga sau. Ia, whawhikai mo whamaungianga i launga koe pōmali. Ia, o lau lafo lea. Ia lau sunga i whawhengainga le li whano. Ia pe ise singa tūla i ko whakaupenga o kou. Le ai ngā o kou wā. Ia lau sunga i whawhengainga le li whano. Ua makua i ngā keke u kingo i le whamongianga ni aso. I le mangai o ko o alonga. Ia o lau lafo le se lau kala lau sunga i whawhengainga. Whawhikai mo le whafonga maka ngō whia ringi aso. Ia ua hi ua maka kala ki masalo ngā ua koukau au inga ia whaskeke ia e whamanguia i fōi ia le aso whangau ia pōre keke o le aso whangau o le akali. Ia ai le lei o le tuatu tātou tamā ia e whaia sana saunoanga ia ma whaia ia le toast o le keke o le aso whanau. Ia ona wha umai leo le tātou mawhtanga ma le nganga e tumu le whaaloalo. A whaiua maua lau whaskeke wha molimoli. Ia, whaiona tau awane wha molimoli. Ia, vi ia le li i ona ole. Nei fiafi. Ia, la whail wha manuianga moli. Keke o le aswhanau o le atali. Ia, manuia le aswhanau. Ia pesta langa le mangalo otu oe. Ia, olo lafo whatasi lea. Ia langa le ua saulo makua mai savai. Ia, e lofa kuia ki oi. Ia, le naua. Whaftai mo le tapena ino le nei asa. Ia o te whaamalamalama i lo uloto e. Manuia vo i lo uloto i langona i o le whanau. Ti ngana maua o latou mātua mea.
Ai leo ni tamaiti fia sili. Ai malo. Aftai fai mele lei. Aftai lau tau wala au lia ina o le au fai ngā luenga le atua. Lau tau wala au lia ina o le au mātutua. Ia. Ele ngata le nao le tupulanga po uoa ani pale. E se mana i o le aso e pa uu, ia ilo aso whana o li san. Today is a special day. O le aso le nei e whaamanatu ai, le fola ina i le laupama. O le ala e a fio tuai le tupu o tupu ma le ali i o ali. Ani pale? La folo wola e pei o le lau o le pama. E teu ai le ala o leli. Nangole mele na sawai le tangata e sili perfeta uma na whanau mai manawa o whawhine. Na sawai le tangata e teu le ala o leli. Lea ua e maua le manuia lea. O le wha manuianga. O lo wala moia. A wha manatu aso le laupama. O le wha manatu ngai e fo i lea. O le teu wina. O le ala e fio ai lea li. So give your life for Jesus. Lay down your life like the leaf of a palm tree, so that the King of Kings and the Lord of Lords, and there you'll see yourself of blessings. Emanuia lo wola, pe a tu lo wola ia Yesu. Mana ia foi fia o nei aso. Mau fo ifsia ata i le tongi se tupe. Ai fa fitai le atua. San na e fa nau mai le ainga o le lotu. So le ainga la, o lo wa ainga. O le ainga asisiva, e sisiva o tangata o le lotu. A saunoa, e saunoa o tangata o le lotu. A ola, e ola o tangata o le lotu. E te ola foe, e foa ingo fielo wola. Mo le ngā luenga po le misiona le lotu. O le tala ina lea, o le swafa o Yesu. Amuia fo ilo wala awina, o ilo waswhanau. Ia leua su mai whaafengai ngā taunlangi o tātou mafuta whaatasi. Ia on le whaamanatuina o louas whanau i le aso e whaamanatu ai. Lea fio ane o lea lii ai ala langa tangata o le alo o le atua. Ia, o le nei aso o le aso saa ana o iloa e faini fia whaapea feo soi lunga ta vale i lalo. O le awar tele fai ai. Ai whaafitai le atua sa oa tau te iloa fia. Afitai le nei aso, I love it. O ta fia ata le nei aso. Ia, ai whaafitai le atua. O le fia. Tatou masani a tatou fia wha Samoa. Manuia le nei aso, manuia lo was whanau san,
ita ina lo tau soifua, ma lo tātou wola. A tātou ta ape atu foi, ia, vala au i le leo ngā le atua i le ala e uia, ma sauni ai tātou. Te vala au tātou tu lai fatas. Si i o uli, mai a te oe, whaamanu i a te oe, whai taula ngai a te oe, lo atu ae, ele ai se tu sama oe, ele ai se tu sama oe, ia vi ia oe, vi lo lele si o lima si o lima ya te oe fa manu ia te oe fai taula ngai a te oe lo atu ae ele a tu sama oe ele ai se tu sama oe ia vi lo le ele ai se tu sama oe ele ai se tu sama oe ele ai se tu sama oe ia vi ia oe vi mātou te langona le mamalu o lau fio i le menei. Ua whaia mea le lei, ua mātou fia, ua foai. O le taulanga, ua whaia i uluma. E moni ua foai i lau au whaingaluen. A o le taulanga a le ainga, o hani pale, ua whaia i a te oelo mātou atua. Mātou te whaamaua lalo ai lama i o luma, no mātou atua. A wā ua mātou wa ai atu, i mea le lei e whaia e le tangata, e vi i ai oelo mātou ali. E leo se mana o mea i whai au. Po o ai lava. A o le whai mea le lei o le tangata. Ua tuu e le atua. E whai mea lofa i lau au whai ngaluenga. A o le taulanga o lo osi i a te oelo mātou atua. Whaaftai lo mātou atua. Ta penanga o mea tau mafa. Mātou te ai ma mātou whainu. E te whetalai e lava. A mātou a ai ma mātou whainu, e whaamanatu pēr i a te i mātou. Le tino na whoai, le soi fua na au mai, mātou te ola i lo mātou atua. O lau whaamanuianga, manuia le a inga o hanipale,
ona mātua, o mātua, ona mātua, ona tau a inga, o ai lama na fesoasoani le nei wha moe moe. Ia tawhe atu, lau wha manuianga mo I lātou. No mātou walii, o lau e kālesia, o ta māma tina mātutua, o I lātou sa te talo, ia wha taunu uina. O fia na wha o ngā ina ai le whanau, mātou te ata, mātou te fia, o mātou whaafetai, e uma le manuia mea uma o le nei aso. Tātou malaua fiolo mātou atua, a mātou ta ape, wha mole lo mātou alii, e te pui ala mātou te o iai, e te tāpena ina mea uma, mō le taita inga o I mātou I Latino, a toa maleanganga. Malutia I mātou, saunia I mātou I taimi a wā mātou te lei loa le taimi, e te fio mai ai, e a vatu lau e kālesia. Ia I o mātou lunga, lou manuia, le atua le tama. Le mafutanga o lo o tumu I le mana o le anganga pa ia. O le alofa tu noa o lo o ia ke riso Yesu. E mafutaina I mātou le nei po. O le suafa o le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Tātou alanga whatasi amene. Manuia le nei po. Tātou malo lofa aftai. I dedicate this song to recession, depression, and unemployment. This song's for you. Today's a new day, but there is no sunshine. Nothing but clouds and it's dark in my heart and it feels like a cold night. Today's a new day, but where are my blue skies? Where is the love and the joy that you promised me? Tell me it's alright. I'll be honest with you. Yeah. Le manu le tātou mawhitanga. Ia o le tele lava le me ai, mana ai abe sau me ai, sau me tau sami ni whale. Ia su mai tua nei whamon mole le ala ala mai whafu. Ia tau aola tau mawhitanga i le whale, whamon mole lava. Still don't mean today don't have purpose. Come on. Today's a new day, but there is no sunshine. Nothing but clouds and it's dark in my heart and it feels like a cold night. It ain't easy, but today's a new day. But tell me where are my blue skies? Where is that love, y'all? Where is the love and the joy that you promised me? Tell me it's alright. The truth is, I almost gave up a power that I can't explain. That Holy Ghost power, y'all. Fell from heaven like a shower now. Now I know we've been hurt, y'all, but still, I smile. Come on. Even though I hurt, see, I smile. Y'all feel that? I know God is working, so I smile. Even though I've been here for a while, still, I smile. Hallelujah. Smile. It's so hard to look up when you've been down. Sure would hate to see you give up now. Cause people, you look so much better when you smile. Let's go. Smile for me. Whoa. Can you just smile for me? Whatever you're in right now, Smile for me. Smile. Can you just smile for me? And my people say, oh, oh, oh. You look so much better when you, oh, oh. You look so much better when you, oh, oh. You look so
remember. You look so much better when you smile. Come on. I almost gave up. I almost gave up. But that Holy Ghost power, y'all, fell from heaven, came down from heaven. Hardships, difficulties, right now. Tears, storms. This is what I do. I smile. Even though I hurt, see, I smile. But that feels good. I know God is working, so I smile. All things are working. Even though I'm in it for a while, still I smile. Hey. Smile. Hallelujah. It's so hard to look up when you've been down. I know it's hard right now. Sure would hate to see you give up now. Because you're a winner. You look so much better when you smile. You look better. So smile. Dallas. You look so much better when you New Orleans. You look so much better when you come on. Cleveland. You look so much better when you Detroit. You look so much better when you Philly. You look so much better when you Jersey. You look so much better when you LA. You look so much better when you all my people say. You look so much better when you smile. See, I just don't want you to be happy, but then you gotta have something happen then. I want you to have joy, cause can't nobody take that from you. I see you. Smile. T-E-J-I-T Records. Kenny, she got to the hammer. Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I say don't bury me. Oh, you say no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry. See, I just came back from Ghana, and I want to share this dance that everyone was doing over there. QB tried to show me how to do it. He sat me down in this place, and he said to me, nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just
just wanna see you deep in crisis. Drive us off, you don't need a license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do, man, Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto. We walk over them haters. Now what you do, man, Azonto, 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 Azonto. We walk over them haters. Now what you do, man? They all wanna learn how to do this, so I'ma take you right through this. I don't do dance, it's the movement. So when you jump on the floor, better use it. First step is a step. You can move to the right, to the left. You can even freestyle when you step. Put your hands in the air, then you rep. So go. Twist your fingers, you can wave and say hello, low. Make a fist and you can hit them with a blow. No balance, that's how you do my so. Let me see you go. QB taught me this. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive us off, you don't need a license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do, man, Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto. We walk over them haters. Now what you do, man, Sorry, sa Azonto. Wait, yo. Ain't man, you go slow. Nya when in a two blow. Move to the rhythm, here we go. I'll show you how to do this. So, some sa, menkasa. Up across on the south side. Move to the left and right and watch me free. Azonto. All my ladies try to pose and free. Trafoto. Drop it low and make the boys say, damn, Ako Sombo. Freestyle it the way you want to say. Uchimo. what you do, man, Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my I just woke up from a dream.